nisam peder, gledam anime. Da ponovimo, nisam peder, gledam anime. Stvara li vam se možda neka blokada u glavi pokušavajući staviti ove dvije rečenice u istu rečenicu? Vjerujem da će ovako odreagirati 80% ljudi koji će vidjeti ovaj video i biti kao o ne, nemam prijatelja, imam mali kurac, vlastna mama me mrzi, ali zato ću ti reći da si pederčina jer gledaš anime. Pa to je doslovno samo za djecu i pedere. Tesla, molim te, nemoj si slomiti lubanju s ovim velikim mozgom. Ovaj se stereotip kod animea javlja samo i isključivo ne zbog tog što je anime loš, već zbog fanbase tog animea. I da, tu se moram složiti. Svaki anime na ovom svijetu, nebitno koliko on bio popularan ili nepopularan, ima nekoliko idiota koji se previše uživaju u njega, pa onda kupe katanu i krenu mlati s njom želeći postati jebeni Zoro, ili hvata svog pesa za jaja pa zamišlja da hvata Dragon Balls. To je bila stvar koja je mene isprva intenzivno odbijala od svijeta anime i stvarno sam ih mrzio bez razloga. No kad smo ja i moj duje počeli gledat Kuroko's Basketball, odnosno kad mi ga on preporučio, jebote, polako sam počeo shvaćati zašto neki ljudi postaju bolesni zbog toga. Naravno, uvijek ima ljudi koji nikako nisu tip za anime jer mrze preseravanje, odugovlačenje i slične odlike animea. Njihovo mišljenje poštujemo koje u granicama ljudske normalnosti. Svi se ostali slobodno jebite. Tako. A sad Chainsaw Man. Nije mi neš pretjerano drag ovaj anime, moram priznat, ali pogledao sam ga, to je jedan dio barem, pa rekao nek bude za prvu epizodu kad već ima sam jednu sezonu od 12 epizoda. Kad se malo ufuram bude došao tam do ranije spomenutog Kuroka, Blue Locka, Saitame, Hero Akademije i velikog finala u One Piece-a. Ili ću prije jednostavno krepat. Kaj vi mislite? Početkić, Denji se budi u šupi. Ide u šetnju sa svojim pesom koji je ima motorku na čelu. Ne brinite, niš sve ima smisla na kraju. Niš nema jebenog smisla. Zakurbljane pesa, bog te mazo da je zamisli nekom velišu što sam zakurbla onog pesa, već zvuči prečudno izvan konteksta. I zakolju ovog demona. OGL to rade da mogu preživjeti, odnosno za pare. Takve stvari su vam plaćene ovdje jer se svrstavaju pod kategoriju Devil Huntera. Flashback. Denji i T-Rex, tako nam zvao T-Rex, neko T-Rex, neko ono ko Štil i Rex, da mi se ne zabunite. Denji i T-Rex se upoznaju i kreću surađivati. Denji i T-Rex se svako večer maze. Denji ima nepredvidljiv, neobičan i gotovo nemoguć san koji želi ostvariti. Oće pičku. Jednostavan frajer, da su barem svi takvi. A pa da, jesu. Neki brat ima posao za njega, vodi ga u neku ruševinu. Boc, T-Rex i Denji na samrti, ovaj frajer se pretvara u tumor, obojicu su ih raskomadili i hitili v kontejner. No T-Rex ima druge planove. Uvuko se u Denji i sad žive u njemu koji mela. Kako sladak sacrifice, mislim da će mi vodenjak puknut. Denji ustaje doslovno iz mrtvih, poteže vrpcu na svojim prsima i dalje... Dalje je povijest. Jutro je, kad te nema bolje da se nisam ni probudila. Crni kombi dolazi pred ruševinu. Dora pička ulazi unutra. Hvata Denji, a on se topi. Opet doslovno. Pitala ga je jel hoće postati njen ljubimac i naravno da je ovaj slinav idiot odmah pristo. Kaj se čudiš, što ti reći da ne bi pristo? Jebo moj posak, ja ne bi pristo. Ep 2. Makita i Denji žderu. Makima vam je ova roza djevojčina, ali naravno da ćemo ju mi zvat Makita. Ili Makita, jel vam to možda draže. Denji se zaljubio u nju Enesise. Mislim, ko ne bi, ono da sam čekajte da skine majicu. Mislim, sam se nadajte da će se to dogoditi. Uglavnom, Makita mu pokazuje zgradu gdje će živjeti i raditi. Dobilje svog prvog teammatea Travu. Trava je velik koji ima travu na glavi jednostavno. Trava ga vodi van i daje mu pošteno razbijanje pičke. Nakon čega mu Denji daje pošteno razbijanje kurca. Opet doslovno. Makita izjebeno stira da rade zajedno. I Denji i Trava sad ne samo da rade zajedno, nego i žive zajedno. Travi se to baš ne dopada, znate, ali niko da ima izbora pred ženom zmajem. Krenuli su na prvu zajedničku misiju. Obavljeno uspješno. Dobiva novog teammatea. Ova ženska koja se zove Snaga. Izašli su van. Sam njih dvoje bez Trave i Makite ovaj put. Snaga je našnjofala demona i krenula trčati prema njemu. Ovo bi zapravo trebao biti dio da zaključimo kakav je ova žena poremećeni bolestik. Makitin šupak, razgovor, klopi razgovor. Makita priča, Trava i Makita priča. Vidite, zato ne volim ovaj anime, to je previše priče koje ja organski ne podnosim. Dajte mi neku scenu gdje Denji dira sise. Kraj nije jasno. Denji i Snaga idu u neku šupicu. Plot twist, Snaga kolje Denjija. Nosi ga ovom Lebronu da ga pohasa. Denji ipak nije mrtav. Snaga je zapravo dovukla Denjija tu u zamjenu za njenu mačku koju je Lebron sada progutao. A bome je i Snagu progutao. Lebron krene letjet, ali Denji ga hvata za nogu. I opet pušta svoje osjećaje da prevladaju. Postaje štil i razara Lebronove guzove. Ova scena me se malo dojmila pa sam je odlučio sinkronizirati. Uživajte. Tup, tup. Gorice kao oči da te smuzemo. Reci mi povod ovog svog dijela. Što ti je bilo u glavi da nas obojicu ovako oboriš?
Ti ćeš meni da mi je punica zgodna. Zgodio si mi ju za cijeli jebeni život. Ko da mi već nije bila dosta gadna. Godi što govoriš o mojoj buditi ženi. Ne, meni je punica fakat tak zgodna. Misliš da bi te tak zajebalo u ovako osjetljivoj temi? Žena jebena bomba. Jebat ću ti mater za ovo, znaš? Toliko se bojim da mi je ruka otpala. Misliš li da ću ljubav svog života tek tako pustiti? Doblji si nego što je gledaš. Ti si jebeni idiot. Jesi li svjestan što će ti se desiti da ti ta žena sjedne na glavu? Upravo ovo! Vidim, dobro si se pripremio na nju, a? Kako to misliš? Odmah sam ja vidio da nešto vam nije u redu. A sada sam shvatio i što. S tim svojim ustima. Pripremio se čak i da ima jebenu kitu! Flashback. Ovak je Snaga preživljavala prije nek je krenula radit za Makitu. I budi se u Denjijevom naručju. Kad ga je pitala zašto je spasao, odgovor je naravno bio zbog sisa. Izgubilja ruku. Random, ha? Dolazi ova dildo, glista, krava, what the fuck je to? On se ne pretvoriti u pilu jer je izgubio previše krvi dok ova krava, dildo, nešto, nemam pojma, sere. Borio se on i s tim i bez transformacije, on ga je na kraju trava spašavao. Dojdi. Ne znam kako ovo radi, osjećajte se slobodno da mi objasnite u komentarima. Denji je u bolnici. Trava mu govori kako su ga ljudi hvalili zbog njegovih dijela. I da smo prišli ruku natrag, valjda. Snaga im se pridružuje u stanu. I mogu si misliti koliko će ovo biti sjebano. Bitan detalj. Denji konačno dobiva priliku taknuti Sisu. I Denji konačno tiče Sisu. I to 3 puta. Makita podučava neki kurac Denjija, a moj brat još lagiran od Sisa od ove kuje. Makita mu daje još jednu lekciju. Lekciju karanja. Dobro, ne doslovno, ali ono, dala mu je dobru pantu. I believe that when it comes to sexual matters, the better you understand your partner, the better you'll feel. Has anyone bitten your finger before? Pay attention. Remember this so that even if you lost your vision, you'd still recognize me, just from how hard I bite. Ajmo djeco, jeste izdrkali, možemo dalje. Makita mu je, ne bi vjerovali, dala da pridrži njenu dojku. Denjija je presjeklo. Nešto Sisom opasno nije bilo u redu, čovjeka je srce skoro napustilo. Mora da je Sisa bila, kaj ja znam, dlakava. Sisa ne mre bit dlakava, imbecilčino, neškolovana. Dobro, možda onda bila hrapava. Glupsi. Dobro, djebi nisam stručnjak u ovom području. Nekak mi je teren, kako da to velim, nepoznat. Makita moli Denjija za uslugu. Rekla mu je da mora zaklat Gun Devila koji je kao neki zajeban demon, ono punkurac jak itd. Također je rekla da ako mu to uspije da budemo ostvarila bilo koju želju koja mu padne na pamet. Say no more, mission accepted. Znači idemo ubiti demona pušku za Makitino grudište. Playing catch should keep your hands warmer. Go grab our gloves from the house. I ode. Uspod rečeno, ovaj dječak koji je preživio je ova trava s kojom Denji sad radi. Demon puška, to je njegovo djelo. Makita i dalje objašnjava Denjiju kako je ta peterčina pobila prek 1 milijun ljudi u 5 minuta i samo nesto nakon toga. Sad su ispred nekog hotela gdje su locirali dio tog Gun Devila. Odmah sada riješimo ovo jer mi se ne bude dalo kasnije. Upoznajte Himeno, zvači moju Himna. Znam da voli pušiti cigarete, ostalo se ne sjećam, to ćemo uskoro zajedno saznati. Rekla je da ko ubije demona i pobjednik i dobija neku glupu nagradu, ne znam, nisam baš ispratio, valjda njezin zagrljaj. Denji je onak pun morala, rekao da se ne miješa u njegov prvi poljubac jer on to već ima plan napraviti s Makitom. Ona mu je ipak obećala da ga bu zažvalila ako pobjedi i Denji kao stup morala srlja u zgradu da ubije mamu jebača i dobije tu nagradu. Niš ne moram reći. The Boys. Ovaj frajer ga je iz nekog razloga zaustavili i sad se svi zajedno karaju dok ovo dvoje nekaj seru govna. Flashbackčić kako su se Trava i Himna upoznali. Short story long, Himna je imala puno partnera prije njega i svi su pomrli pa se sad boji da i on ne rikne prije nje. Vrata se otvaraju i iz sobe izlazi glava. Glava na rukama. Također doznajemo da Himna ima neke nevidljive duh moći, nemam pojma. Skužili su da je ovo neka sjebana zgrada koja ih cijelo vrijeme vrti u jedno te isti krug. I kaj sad, zarobljeni su na
na 8. katu. A ne mrem vam jebeno opisati koliko mi ovaj frajer i ova ženska idu na korac. Aj nek ih neko ubije, please. Još jedna stvar, vrijeme je zamrznuto. Skužili su da se sve to događa zbog demona, ali kak sad doći do njega i najebat mu se mamare? Saznajemo da Himna i Trava imaju ono baš dug i dobar relationship i da ga je ona zapravo najebala da počne pušiti cigarete. Čuju zvukove, što se događa? Ma niš spec, neki šmrklji izlaze iz sobe do njih. To sranje je demon i sve snage htio pojest Denjija. Trava i Himna nisu uspjeli napraviti ništa da zaustave ove šmrklje. Svaki put kad mu neko nekak, ajmo reći, naudi, on se regenerira. I zašto neko ne ubija u kurvu više? Hotel se okreće upside down. Trava je htio iskoristiti mač s kojim bi navodno sigurno riješio ovaj problem, ali Himna mu nije dozvolila zato što iz nekog razloga to skraćuje njegov život. Aha, mač je uklet. I opet ova koza Sereneš opet je htjela ubiti Denjija, ali se Trava nasro ispred i zaštitil Denjija. Jebem ti mater, odjebi više kurvetino šbagava! Evo vam pol minute Denji bere s momenta. Should have been good and let it eat you, and everything would be fine! Jeez, enough already. Guess it's snack o'clock. I ain't about to slide down its throat without a fight. So if I manage to take out this king-sized fuckface, I better still get my kiss. You promised that'd be the reward. I can't believe you covered me. Mind your own business next time, dickhead. I'm through owing anybody anything. No more debts for me. We're even Steven the second you're out of here! Ova scena mi se sviđa, svaka čast, samo tako nastavite. Uskače praktički u usta šmrkljima i kreće jebada. A ga hoće ubit, mora naći njegovo srce. I dosta se on najebo s njim. I can't take any more pain. This is my heart. Here go my weakness. Hurry up and kill me. What? You're quitting already? I was having fun splashing around this bloodbath like a kid in a pool! Si ti bolestan, brate, mesara ti je trajala 3 dana, tebi je to zagrijavanje. I na kraju je naš Denji uspio. Jupi, konačno izlazi iz hotela. Rade partiju u nekom restoranu da proslave poraz šmrklja. Denji se konačno približava svom prvom poljupcu. Fuck, došla Makita. Mo, nema veze. Himna ga konačno zažvali. A što je bilo dalje? Najrađe ne bi ni rekao. Noćna mora svakog muškarca. Žena mu se zbljuvala u usta. Zašto je frajer to proguto? I zašto to zblurali, a doslovno 2 scene prije toga je bilo jebeno krljanje demona s više krvi od mojih moždanih ćelija. Poprilično sam siguran da je režija sjebala ovu foru. Režija! To je to. Zgadio mi se ženski rot, neću više nikada dotaknuti osobu s pizdom. Službeno postajem peder. Amen. I s duhom tvojim. Denji riga. Fakat iznenađujuće. Denji se budi kraj Himne. Opet ga žvali. Ne, nije ga zarigala ovaj put. Ovaj put je bilo koliko toliko seksi, moram priznat. Yes, skidaju se. Ne brinite se, niš nije bilo. Ovo mi isti kurac ko da sam ja umjesto njega bilo u krevetu. Jel ja fakat trebam ovoliko srat po sebi? Normalno da da. Prvo, to su ti free komentari koji te boostaju recommended, a drugo, to su i onako činjenice. To uopće nisu činjenice. Da. Jutro je... Himna i Denji sjede na balkonu i pričaju. U vlaku smo. Makita se s nekim frajerom vozi. Negdje. Nemam kaj za reći, idemo dalje. Ovi ljudi opet jedu u restoranu, pa koliko para vi imate, majku vam vašu. Ljudi na ulicama se odjednom random krenu klat i ovoj našoj grupici se obraća neki random tip koji sam krene pucat po njima i ubije Denjija. Trava opet doziva svog ljubimca i ovaj frajer mu je sad zaklo ljubimca. Matchman i Trava se roljaju. Neki kurac je Matchmana primili, valjda ubil. Kurac, došla ova ženska i digla ga iz mrtvih. Jebote, koliko broken karaktera ima ova serija. Himna se pretvara u cvjetić duha. Himna se raspada. Ova ženska doziva zmiju. Izgleda Trava nije jedini koji ima ljubimca, mislim koji je imao. Himne više nema, ali njena duh ruka je još uvijek tu. Ona je u stvari presudna za nastavak ove borbe. Ta ruka je aktivirala Denjijev pila mod i krećemo. Pila protiv mača. Matchman koristi Santorium i prereže Denjija i ovog frajera. Ste spremni za jednu ploteru, a? Makita je živa. ne znam. Sam prenosim šta vidim, valjda ćemo saznat nekad. Ovi idioti su dovukli Denjija do auta. Dok su došli do auta, jedan frajer se rasprsne. I još jedan. Počeli su kužiti da Makita nije mrtva jer ima tu neku čudnu moć. Dovukli su je par zatvorenika, valjda, koje je također pobila. U principu, njena moć vam je nešto detno. Sam kad neka osoba mora reći ime osobe koju ona hoće ubiti i kad izgovori to ime, ubije osobu koja je izgovorila ime i osobu koja se tako zove. Nadam se da sam dobro objasnio. Mada još uvijek mi nije jasno kako se digla nakon onog metka u lubanju. Dobro, ajde. I evo opet ove kurvetine koja više nije tolika kurvetina. Čak je i malo cool. Potjerala je ove pičke i spasila pilu. I nešto je smiješno, ne znam, ne bih rekao da je luda baš. To je ovaj neki nebitan frajer, bar za sad, dal otkaz, nešto malo priča s Makitom, dalje pismo i ona je odjedrila. Prošli smo 9. epizodu, sam da vas posjetim da ih imamo još 3. To znači da ovaj video ne bude još dugo trajao, tako da se potrudite da maksimalno uživate do kraja ovog videa, a ja ću se pobrinuti da to bude i moguće. Mora u stvari koga jebe i onak me gledate idući ponedjeljak opet. Kako god, Denji snago su u bolnici s Travom i opet se ponašaju kao jebeni retardi. Travu posjećuje neki njegov demon. Govorimo da ima još 2 godine života. Trava žali za Himnom. Denji razmišlja o sebi i misli da je pre neemocionalan i da je nakon kad je postao pila počeo gubiti svoju ljudsku stranu. Brate, ono sam si odaberi neki gender koji još nisi isprobao, baš vidio kako će ti se emocije razviti. Makita ostavlja Denji i snagu na groblju s ovim demon hunterom koji
kojim je potrgal kičme. Ja se ne zajebavam. I nakon malo preseravanja ih je izbocko ko vudu lutke. Ne znam koja je fora s tim ubijanjem i oživljavanjem. Zašto svi u ovoj seriji Isusevi koji uskrsavaju ili uskrsuju? Koja kurčina mozak mi zablokirao, ovo se fakat ne događa često. Nakon kad su malo popričali s Travom, ovi Makitini ljudi odjebavaju i ulazi neka žena zbog koje je Trava izgledu zaprepašteno. Noć je i ovi su još na groblju i ovo dvoje još nekim čudom živo. Denji snaga se vraća cestom i dogovaraju se da će sutradan ubiti ovog Huntera koji im je išao na kurac. Drugi dan ga pokušavaju ubiti, ali opet završe neslavno. I Denji je opet dobil nož u glavu. Ovo dvoje vode Travu u neki crveni podrum. Stavljaju ga u kave s nekim demonom. Demonom koji je, moram priznat, baš zajeban izgledom. Ovo dvoje dalje pokušavaju riješiti ovog jebača. Daje im neke savjete kako da budu bolji. Makita i Hunter pričaju. Opet vidimo ovu grupu pičaka koji su ranije jeli govna. Moraju se skrivati zato kad izađu, Makita će ih pobiti. Skrivaju svoje tajno oružje u podrumu. Zombi koji kad nekog ugrizu postaju zombi. Kako jebeno originalno. Makita priča svojim mafija bosom koji je, nemam pojma koja kurčina, izgubio sam se odavno. Uglavnom, ona traži imena svih ljudi organizacije, on joj ih ne da, ona mu daje oči voljenih ljudi od svih u sobi, svi se useru i nadrkaju, ali nije baš ko da mogu napraviti puno protiv pičke koja je ustala nakon koje je metak počešao mozak. Hunter govori Morijacima o ekipi koja bude eliminirala ove zombi iz podruma. I on je sad u predzadnjoj epizodi odlučilo otkriti još 10 novih karaktera. A kakvi ljudi mislite napraviti drugu sezonu, sve ćete si spetljati. Travu zaustavljaju ove ljudi koji poumru zato kad je Makita doznala imena. Dolazi do ove kuje koja ga tjera da se bori protiv himnenog duha. Još malo flashbackčića s himnom, klasik anime, ne? Nešto neočekivano se događa. Demon mu daje čik. I sad korača po njoj. I sad je ocijekao glavurdu. Barbara je u čudu. Da, nazvu sam i Barbara jer mi gleda koja se tako zove, jebi ga malo kasnije, ali nema veze. Nakon kad je probala dozvat zmiju, ova kurva koja više nije tolika kurva je stavila nož na vrat. Denji i Snaga se voze liftom. Napada ih horda zombija. Odnosno Snaga napada njih, Denji se nastavlja voziti. Denji je dočekao ovaj kaj se pretvara u mač. Krenula je još jedna fajtčina. I iskreno cool mi je i ovaj katana lik. Ne znam koji mi je draži. Ste i vi neodlučni oko toga, ali sam ja jedini izuzetak. Ostane me Denji bez obje ruke i dalje se odlučio nastaviti boriti. A boga mi ga je i presjekao. Ali naravno, nije jebeno mrtav. Tu su ga zavezali i sad ga idu lupat. Na kraju dobijamo još neke informacije o puška demona od Makite i ovog dede koji mi se ne da objašnjavati jer ih ja nisam najbolje skužio, klasika, pa i bolje budu pokriveni u drugoj sezoni. To je to, projahali smo Chainsaw Mana. Barim jednu sezonu njega, ali jebi ga, to je sve što imamo od animea. Nemam pojma kad izlazi nova sezona, niti hoću li raditi review na nju kad izađe, a ni mangu ne planiram čitat. Hoćemo mu dati neku ocjenu, malo da nabijemo minutažu, a? Ajde. Chainsaw Man dobija ocjenu 4 od 10 od strane Kickboxa. Kao što sam već i prije rekao, nije mi neš pretjerano drag i vjerojatno ga ne bi ni pogledao da nisam radil ovaj video. Slobodno predlažite neke anime u komentarima. Ako sam ih gledao, mogao bi napraviti video, ako nisam, mogao bi pogledat pa onda napraviti video. Nadam se da ste uživali, ispišao sam 3 litre krvi i bubrežni kamelac za ovaj video, pa si nadam da se zaslužio vaš like i možda subscribe. I ako se ovaj video svidio ono baš jako, odaberite si jedan od ovih videa na ekranu jer su dosta slični ovom. Sam kaj nije anime, već su horror filmovi u pitanju. To nam je isti kurac. Vidimo se idući ponedjeljak. Pusa bok.